A bolijeva? Bolijeva. Dobar. Ne gre notri, veš. Kar predeli še enkrat močno. Daj, enkrat zdaj tak. Kak? Tak. Ok. Kaj nočem še enkrat predeti, gled. Dej. Ne, Eva. Kar predri. Druga, tak nimaš še če zbere, Miška. Ne? Gor? Lahko? Ne, ne, ne. Tak. Aha, kak je stisnil? Pohan počasi tvori vino. Zdaj imamo počasi šli pohan porinili nos, veš? Tak počasi ga bomo porinili, tak da te ne morate vičiti čist. Ok. Ok, da je gor? Ok, da je gor? Boli? Wop. Ben je padal. Pirsek je. Igla, da še malo bolj ta porini. Nemo in še igla porinili. Kaj te boli? Igla. Igla? Zdaj si tak si bom potisnila iglo, to veš ne? Ok, boli okol. Pač tako, če smo malo pihani. Eva. Kaj tete si ti kupu? Da bo je klali, kako što? Župni gor v leto. Ej, veš kaj na brado je reš naredi. Ej, kaj tete si ti kupu v apoteke? Ja. No, take sem ti mogel, veš kaj naredi. Pomalo. Evo, poglej malo, pa da jezi gor. Kaj ne vidite, kaj? Ček sem. No vidiš, jaz sem se tako dolgo zajebaval. Dej. Ovo če pa veziko se pod jezikom je netežena, ne zdaj? Ja, če imaš iglo tako, bi še šlo. Res, ne zabavam. Boli, ne? Aha, zdaj vam pa dala še, veš? Zdaj da gori jezik, kako si dva pnej, prosim. Ker že imamo not, veš? Zdaj ne, več bom padla. Zdaj glavno naredimo pol tatu, pol piercing. Kaj? Pol tatu, pol pirs? Ja. Kako pa to pomeni? Pusti. Eva, daj tak, prosim. Sama si ga ne not zaporine. Prosim, tako. Tak da si zdaj, ok, čas. Pa, ne dela ga živčnega. Nisi ga ne? Jedno ti pa tiho vodil. Izlastim skušen dan. Ti pa veš, ja. Če sem ti tete igle, jaz tudi lekarni kupil. Sem pa komi dobil, čez. Zakaj komi? Pa ne gre doben uhan, lol. Čez teto iglo. Gre. Kjeri. Bolijeva. Glej, sama si ga ne porine, ta. Sad sem jaz naredil. Ja, hvala Bogu, vojem, samo ne vem, zakaj ne ti smiješ, sve mesiš. Ker še moram popraviti vse Ne skupaj. te, bo pravi, Kožica nosi. en teden zdaj smo se pričkali, sve tako si nariješ tu, sve te bo treba. Sem da gore. Mot nazaj pol torba si. Jaz sem ti vam iz torbe vzel. Pa kaj? Kako je to, zdaj kaj samo hojiš, ok? Ne. Demček, ja. Jaz sem na šiht. Pa na šiht rišem pa. Jezik tvoj. Tak je mali, Ej, Eva, na brado si ga dej. Jo, vaj. Hi. Aj, ja, to. Lo, Haka. za šraufi, ej, daj hit za šraufi. Čekaj, da moram da teko. A što? Ja. Tak je vikend. Ja, Ti imaš sve drugo. Ne, nijem. Aj sam da, jezik me ušripa. Kaj ti je? Jezik me ušripa. Jezik te vrura, za mom bra, zdaj što pa se šloš. Sam to pa ne teče, veš. Ajde. Da se gor? Ajde. Ja, dobro. Aj. Ti šuti na nekaj se postavljaj tu. Daj gori jezik, tako si imela prej. Ne.
Taka že nisi imela, Eva. Tako si imela, gledaj. Čekaj da vidim da pokažem luknju. Daj. Luknju mu pokaži. Okej. O! Aj van! On je kosmeti. Ko? Kosmeti. Ka? Kva? Kosmeti notri. Kosmeti mi bukla, to su spičak noti auta. To je spičak, možda ti beri? Ne. Pa ne možeš biti tak pukjak, da smo mi stari. Ja, pa to tako veš, ne? Okej? Boa, pozdravim perdo. Zdaj pazi, da ti ne bom padal. Ovo mi je bo poslal res težko za šofa, veš? Sama si ga ne. Pusti, pusti. Okej, da mir. Zdaj možeš za šofa, ne? Ja, prošem. Ne, Joja, ej, sanjaš ne more, ko mi perdo dela. Daj meni. Okej, da mir, zdaj zapada gor. Pa je zategni, fajn. Ja. Kaj Žanja? Če mi Kaj, Žan? perdo dela, čekaj. Kaj Žan? Samo, a si mi zaštrofo? Kaj Žan? A si mi zaštrofo? Ne. A dejte, bom poklicali, sem mi zaštrofa. Daj gor. Te boli? Vrije. Kaš. Fui zaštrofa, no. Ja. Pazi! Igla! Igla, ja to si daj boku thing. Okej. Ja, hvala. Pazi, tam je igla na tebi. Aj, jaz grem pogledat. Pa. Tukaj ide za prijatelj. Miha. Naš Miha, mojster Pir.